2010 азы фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ ӕртыккаг сывӕллон кӕмӕн райгуырд, уыцы бинонтӕн фиддонтӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Суыдзӕн 9900 сомы. Уый тыххӕй абон хицауады ӕмбырды фехъусын кодта фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Хъесаты Игорь. Ныртӕккӕ уал ахӕм бинонтӕн фидынц 9730 сомы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, сывӕллӕттӕн субсидитӕ фидынц ӕрмӕстдӕр сыл ӕртӕ азы куы сӕххӕст уа, уӕд. Мы предполагаем, Куыд ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, афтӕмӕй 2020 азы фиддонты бӕрц ноджы фылдӕр уыдзӕн. 1200 сомы сыл бафтдзӕн. Цӕмӕй уыцы ӕххуыс ныййарджытӕ райсой, уый тыххӕй сӕ социалон хъахъхъӕнынады разамындмӕ хъӕуы курдиат бахӕссын. Уым бӕлвырддӕрӕй бацамондзысты, цавӕр гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнын хъӕуы, уый. Хицауады ӕмбырды иннӕ фарста медицинон уагдӕттӕн хостӕ ӕлхӕнын. Нырӕй фӕстӕмӕ уыцы хӕс ӕххӕст кӕндзӕн ӕрмӕстдӕр иу организаци. Уыимӕ ма хостӕ дардзӕн йӕхи скълады, ӕппӕты хӕрдзтӕ дӕр йӕхимӕ исы. Рынчындоны хос куы бахъӕуа, уӕд сын ӕй организаци дӕтдзӕн. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый иумӕйаг куыстыл хуыздӕрырдӕм ахаддзӕн. То это позволило сэкономить значительную часть. Афтӕмӕй бантысдзӕн асламдӕрӕй кӕнын уыцы куыст. Къаддӕр ӕхца хардзгонд цӕудзӕн ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстадӕй. Уый фӕдыл аразӕм сӕрмагонд аукционтӕ. Фӕлӕ иу ласӕг организаци кӕй уыдзӕн, уый бӕрӕг кӕндзыстӕм закъон парламенты куы ныффидар кӕной, уӕд.